Ersinngitsumik innarluutillit atugaat pillugu maani eqqartuissaagut, aajukulu pulaartukkat siulliit isereerput, tikilluaritsi. Nunatsinni ujakkaartartut amerlanersaasa qilanaarinnguatsiagaat ACR, tassa Arctic Circle Race, aamma sammisaqarfigissavarput. Illaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukkat siulliit tassaasullu Karen Leth aamma Arnaq Johansen, tikilluaritsi. Tassa eqqartugassaraarput ersinngitsumik innarluuteqartarneq. Ersinngitsumik innarluutillit Europami uku matuersaaserfigisannguit ujamitut atorneqarsinnaasut, Danmarkimi solsikkeprogrammimik taaneqartartut, nunatsinni atuutilernissaat tassa massakkut sulissutigineqaleruttorpoq. Taanna pillugu maaniippugut, immaqa ilisaritilaarussi tunuliaqutasi pillugu illit siullioriaruk. Ja, uanga Karen Lerche Tiliuminngaanneersuuvunga, Tiliumi suliffeqarpunga. Angajoqqaatullu aamma maaniillunga. Yes. Tassa illit Sisimiuninngaanniit tikipputit, maanga una nassuiaat tikiartorlugu, tikilluarit. Qujan. Illit? Ja, uanga Arnaq Johansen, peqatigiiffik Inooqat sinnerlugu maaniippunga. Inooqat tassaavoq ineriartornermi innarluutillit angajoqqaavisa nuna tamakkerlugu peqatigiiffiat. Yes. Siullermik, taanna una ilisarnaat, nunatsinni atuutilissappat, qanorpiaruna atuutilissasoq, inunnut ataasiakkaanut imaluunniit qanoq? Tassa immaqa siullermik eqqaalaarsinnaavara aallarnerneqarnikuugami Tuluit Nunaanni. Taava Danmarkimut imaluunniit nunat avannarlerni ingerlateqqinnikuuvoq. Taava tassa massakkut pilersaarutigineqarpoq NIKI-kkut suleqatigalugit nunatsinni atuutilernissaa. Taanna sulissutigineqarpoq aamma. Immaqa nassuiaat tikilluaqqaalaarutsigu, sunarpiaruna taanna? Tassa inuit innarluutillit ersinngitsut, taakkununnga siunertaavoq. Taakkua ulluinnarni immaqa angalaniaruni imaluunniit pisortanut suliffeqarfinnulluunniit pisiniarfinnulluunniit attaveqarniarunik taava taanna iluaqutigalugu arlaatigut pisariaqartitsineq malillugu ikiorneqarsinnaallutik. Tassa assersuullugu taamatut innarluutilik taamaattoqassaaq, una sanianiippoq aamma allaanerulaaq tapersersuisunut. Taava immaqa imaassinnaavoq angajoqqaaq ilaa taamaattoqartoq. Ja, tassa pingaaruteqarpoq taanna inuit ersinngitsumik innarluutillit taakkua atornissaat taavalu aamma pisariaqassappat tapersersortinut. Timmisartoqarfinni, soorlu Danmarkimi timmisartoqarfimmi siullertut atuutilernikuuvoq. Taava tassani utaqqisorpassuit immaqa qaangilaarlugit ingerlaqqissinnaalluni. Soorlu immaqa autismeraanni arlaatigulluunniit immikkut pisariaqartitsigaanni taamatut atorneqarsinnaalluni. Arnaq, nunatsinni uku atuutilissappata qanoq iluaqutaatigissappat? Iluaqutaassaqaaq, soorlu uagut Inooqammi qangalili suliniutigivarput ineriartornermik innarluutillit imaluunniit aamma allanik innarluutillit suliffeqarnissaat. Taavalu suliffeqarfiit taamaammat pingaartipparput peqataatinnissaat uunga projektimut. Taakkuummata ersinngitsumik innarluutillit imaluunniit arlaannik innarluutillit apeqqutaatinnagu, soorlu sulisuusussat taavalu aamma ikiuinissamut pikkorissarneqartussat. Massakkut NIKI-mi taakku eqqaarigai kalaallisuunngortinnissaat ingerlapparput. Uagullu Inooqamminngaanniit suleqataaffigivarput Kalaallit Nunatsinni innarluutillit aamma suliffeqarfinni amerlanerpaat sulisinnaaniassammata. Taavalu pingaartillugu aamma kialuunniit nunatsinni imaattumik takusaqaruni taava tassaavoq arlaatigut ersinngitsumik immaqa innarluutilik pisariaqartitsisoq. Pisariaqartitsisuusariaqanngilaq kisianni qiviaannarlugu inuiaqatigiit iluanni takusinnaajuaannassavarput arlaatigut innarluuteqartuusoq. Nunatsinni qanoq pisariaqartinneqartigiva taamaattoqalernissaq? Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq. Ilaqarpugut noqartartut, uummalluttut, tusilartut, ineriartornamik innarluutillu uagut takusinnaanngisatsinnik, kitsertut. Sorpassuit taagorsinnaavagut ulluinnarni takusinnaanngisagut uagut inuiaqatigiit ilutsinni innarluuteqartuuneri. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq soorlu isigiarsuttut tappitsullu takusinnaasarpugut atortoqartarmata. Kisianni allanik innarluutinik tungatillugu takusaqarneq ajorpugut. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq inuiaqatigiinnut ilikkartinnissaa sunaanersoq. Ila nunatsinni suli atuutilinngimmat inuppassuusugut nalornilaartut amerlassaajunnaarsigatta, Europami ilisimaneqarluarpoq. Assersuullugu Europami taamaattumik atortumik takugaangamik susarpat? Tassani suliffeqarfiit ilinniartitsisarput. Suliffeqarfik pisiarinnittussaapput taassuminnga programmimik. Taava suliffeqarfiup sulisutit ilitsersuuttussaavaat, arlaatigut soorlu ikiortarialimmik innarluuteqartoqarsimappat ingerlaannaq takuneqarsinnaanngitsumik. Taamaasillutik tassa taanna ilinniartitsissut programmi tamaanga Kalaallit Nunatsinnut atuutilissappat. Aamma taamatut nunami avannarlermitulli aamma Englandimitulli soorlu. Taava takuneqarsinnaalissaaq paasineqarlunilu. Tassa taanna inuk pisariaqartitsivoq arlaannik. Imaassinnaavoq tassa tamatigut immaqa pisariaqartitsinngilaq, kisianni imaassinnaavoq piffissamik pisariaqartitsinerusoq imaluunniit nassuiaaneqarnerusariaqartoq. Tassa innarluutit ersinngitsut assigiinngitsorpassuugamik taamaakkami inummiit inummut nikeqartarpoq. Yes. Uterfigeqqilerpassi ilanngutassiannguamik takusaralaassagatta. Innarluutilik atuarsinnaatitaavoq, suliffeqarsinnaatitaavoq, sunngiffimmi sammisassanut peqataasinnaatitaavoq, angerlarsimaffeqarsinnaatitaavoq, namminerlu najugaqatigerusutani toqqarsinnaatitaavaa. Tamakku FN-ip innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaanniittut innarluutillillu pisinnaatitaaffii ilanngutassiami takusaqarfigilaariartigit. Pisinnaatitaaffitit ilisimavigit? Innarluuteqarpillu? Inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit isumaqatigiissutaanni pisinnaatitaaffitit allassimapput. Isumaqatigiissut inunnut innarluutilinnut tamanut atuuppoq. Allassimavoq inuiaqatigiit iluanni akornutit piiarneqassasut inuit innarluuteqartut allatuulli periarfissaqarsinnaaniassammata. Isumaqatigiissutsip assigiinngitsorpassuarnik pisinnaatitaaffeqartippaatit. Allatuulli ilinniagaqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Allatuulli suliffeqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Allatuulli kulturikkut sunngiffimmilu sammisassaqarnikkut peqataasarnissat pisinnaatitaaffigivat. Nakuuserfigineqannginnissat pisinnaatitaaffigivat. Sunniuteqaqataanissat pisinnaatitaaffigivat. Taamalu pisinnaatitaaffigivat najugarusutanni najugaqarsinnaallutit, kina kikkullu ilagerusunnerlugit, aammalu ikiorserneqarnikkut pisariaqartitsinerit nammineq aalajangersinnaallugu. Allatuulli inuuneqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Isumaqatigiissut ilinnut tunngasoq, illit pisinnaatitaaffitit. Annertunerusumik paasisaqarusukkuit una iserfigisinnaavat: www.pisinnaatitaaffikka.gl. Ima, tassa una ilisarnaat Danmarkimi ingerlanneqarpoq nunatsinni atuutilissappat, Danmarkimi suleqateqassavisi imaluunniit nammineq erisamik ingerlassavisi? Tassa una programmi Solsikkesnørimik taaneqartartoq, tassa Danmarkimi suleqatigalugu ingerlanneqassaaq. Uagut nammineerluta ingerlassinnaanngilarput. Programmi taanna pisiarisariaqarparput, Tuluit Nunaanninngaanniit soorlu massakkut suliarineqarpoq kalaallisuunngortinneqarnissaa. Taanna akuerineqaqqaartariaqarpoq. Aamma imaakkami una nunarsuaq tamakkerlugu atuutilissaguni. Taava aamma assinganik atortariaqaratta namminneq sanagaluarutta allamullu aallarluta immaqa nunarsuarmioqatitta paasisinnaanavianngilaa imaluunniit qanoq isumaqarnersoq nalussavaat. Taamaakkami nunat allat suleqatigisariaqarpagut. Arnaq, taamaattoqalernissaa qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq. Soorlu uanga tunuliaqutakka, ineriartornermik innarluutillit ilaqarput uagut nammineq qiviaannarluta takusinnaanngisagut. Kisianni imaassinnaapput ineriartornermik innarluutillit ilaqaramik eqqarsartaatsimikkut kingusissut. Taava taamaammat pisariaqarpoq inuiaqatigiit takusinnaagaat qiviaannarlugu, taamaattumik peqarami taava arlaatigut innarluuteqarsimavoq. Soorlu uanga paneqarpugut marluk. Aappaa ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq, aappaa aatsaat immaqa isigilluarlugu takuneqarsinnaavoq arlaatigut innarluuteqartoq. Taamaammat pingaartipparput uagut inooqamminngaanniit tunuliaqutagut inuiaqatigiit akornanniissagunik aamma takuneqarsinnaasariaqartut illersorneqarnissaat aamma eqqarsaatigalugu. Taava tusaasinnaavara nunatsinni taakku pisariaqartinneqarsuartut. Misissuataarinitsinni suleqatigalugu ullumi paasivagut ersinngitsumik innarluutitut, taava nalunaarsorneqarsimasut 39-usut amerlasoorujussuupput, sorpassuupput, ilai ilisarnarput, ilai ilisarnanngillat. Aamma ilissi marluullusi angajoqqaajuvusi ersinngitsumik innarluutilinnut. Illit oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa uanga meeqqakka qiviaannarlugu takuneqarsinnaanngillat, ersinngitsumik tassami innarluuteqartut. Autistertoqarlutalu ADHD-rtoqarpugut. Takuinnarlugu paasineqarsinnaanngilaq. Kisianni soorlu saaffiginnissagunik imaluunniit inuit amerlasuut akornanniissagunik pisariaqartitsisarput arlaatigut. Takorloorsinnaavara soorlu aamma perorunik saaffiginnissagunik pisiniassagunilluunniit, pisortanut imaluunniit napparsimmavimut saanamut saaffiginnissagunik ikiorneqarnissaminnik immaqa nalornissagunik taava immaqa ilaatigut tamatiguunngitsoq ikiorneqarnissaminut imaluunniit tassa pisariaqartitsisinnaassapput. Una autismeqartoq eqqarsaatigeriarutsigu ulluinnarni angerlarsimaffissinni qanoq malugisarpisiuk? Tassa autistertuuterput inersimasuuterput tassa nammineq massakkut ineqarpoq. Namminiilernikuupput, kisianni soorunami suli pisariaqartitsillutik. Kisianni tassa tassani autistertunut tunngatillugu soorunami pisariaqartitat assigiinngitsuusarput ilaqutariinniit ilaqutariinnut. Kisianni tassa tassani pingaaruteqarpoq aamma aalajangersimasumik imaluunniit ulluinnaat taakkua aalajangersimakannersut ingerlanneqarnissaat. Aappaami? Aappaa tassa aamma taamannak. Tassami qanoq kalaallisut taasarnerpaat kisianni faste rytme taakkua pisariaqartarput. Ulluinnarni aalajangersimasunik iliuuseqarnissaq tassami. Kikkut tamarmik isaanatik imaluunniit sumukaqartaarnata arlaannut. Sunniuttarput ilaannikkut aamma soorlu inuit amerlasuut akornanniippallaarsimagaanni taava angerlartarput qasullutik. Qasunerullutik taava nammineq kisimiillutik soorlu nukissamik aalleqqittarput. Taakku imaattumik ujameqaleraluarunik, ujameqalerunik inuttaanut qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa iluaqutaasinnaavoq aamma inuiaqatigiinni paasinninneruneq pilersinneqarsinnaagami. Siumut aalajangiussereerneq taanna aamma ila fordommit taakkua annikillisarsinnaagamik. Taavalu ikioqatigiinnerulluta taavalu taanna aamma inuit innarluutillit akuunerulernissaannut aamma aqqutissiuussisinnaalluni. Illit aamma tassa eqqaavat marlunnik meeraqarlutit ersinngitsumik innarluutilinnik. Ulluinnarni taakku immaqa oqaluttuaqqaalaarukku sunik innarluuteqarnersut. Panigut taakku marluk inersimasuupput. Ataaseq 36 ukioqarpoq, aappaa 29-liissaaq, 28 ukioqarpoq. Tamarmik massakkut imaat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni najugaqarpoq inersimasuugami. Kisianni isumaqarpunga pingaarutilerujussuaq inuiaqatigiit, taanna soorlu eqqaareeraa nalilersuisarneq innarluutilinnut millissasoq takuinnarlugu, una soorlu isumaa inuiaqatigiinni paasititsiniaaneq annertooq atortussaavarput uagut peqatigiiffimmi kattuffipput suleqatigalugu aamma uagut nammineq inuttut nammineq paasititsiniaasussaavagut meeqqagut inuiaqatigiit iluanni peqataanerunissaat, takuneqarsinnaanissaat, aammalu ikiorneqarnerunissaat, ila ersigineqartarami ilaatigut apeqqutaallutik pissusilersorneri. Taanna aamma qaangerniarlugu uagut inooqamminngaanniit sukataarutigiuaannarparput innarluutillit akornatsinniipput aamma inooqatigivagut nalitut isigissavagut, qanorluunniit ikkaluarpata. Taamaammat uanga aamma angajoqqaat taanna sorsuussutigiuaannarpara panitta inuiaqatigiit akornanni akuunissaat, qanorluunniit ikkaluarunik. Soorlu taanna 29-liisussaq autistiuvoq, hjerneskademik saniatigut. Taanna aamma oqartarpunga kippareqqinnaartumik inuuvugut. Aqagussaq nalunngittariaqarpaa, ukiup affaa nalunngittariaqarpaa. Soorlu maani Nuummi najugaqanngilaq, tikeraassagutsigu, ukiup affaaluunniit sioqqullugu tikeraassagutta, tikinnissatsinnik, nalunaaqutaq qassinik tikinnissatsinninngaanniit aallarnissatta tungaanut skemaqartarpoq. Taava aamma uagut angajoqqaatut piareersartarpugut qanoq issanerluta tassani piffissami ulluni taakkunani. Oqitsuinnaanngilaq, nammineq aamma angajoqqaatut inuiaqatigiinninngaanniit tunuartariaqartarpugut meeqqagut pisariaqartitaat tunngavigalugu. Taamaammallu massakkut inuiaqatigiit akuutinneqarnerulerunik, qanoq, oqilinerussaat tamanut. Apeqqutaanani uanga meeqqakka imaluunniit allameerai imaluunniit allarluinnaat. Taamaammat uku ujamiisannguit ilisimaneqarnerulernissaannut sulissuteqarpusi. Iluatsitsilluarnissassinnik kissaatigaarpassi. Qujanarujussuarlu maanngarsinnaagassi taanna pillugu saqqummiiartorlusi. Uagullu. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Maanna toqqaannartumik Qasigiannguanut attaveqassaagut. Attaveqarfigaarpullu angajoqqaanngorlaat oqaatigilluaannarlugu sapaatiummat nukappiarannguamut angajoqqaanngortut tassaasut Jens Isak Storch aamma Connie Lundblad. Angajoqqaanngorlaat pilluaritsi. Attaveqaataa ajulaarpasippoq. Tassa una oqaatigilaarsinnaavara Qasigiannguani ukiut qulit ernisoqarnikuunani sapaatiummat Qasigiannguani ernisoqarmat tassaappullu taakku massakkut attaveqarfiginiakkagut. Iluatseriarpat? Misileqqilaarparput sianerluta. Angajoqqaanngorlaat taakku oqaluttuarisussaavaat susoqarsimanersoq. Tassa pilersaarutaasimanngikkaluarpoq. Aajukullu nuipput. Hallo? Tusaasinnaavit? Hej. Ja, pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa angajoqqaanngorluni qanoq misigisimanarpa? Nuanneq, pilluarnaq, kissaateqqinnaannguagatsigu pilluarnarsuarput nuannerluni. Aap. Tassa Qasigiannguani ernivutit, Connie. Qasigiannguanili ernisussaanngikkaluarputit. Tamanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Sisamanngormalli ippinngusulerama taava tallimanngornermi nakorsiarpunga nakorsamut. Taava angerlartippanga Blok V-iunnasuugami. Taava arfininngornermi ingatsimmat ataatsip eqqaani nakorsiarpunga. Taava unitsikkaminnga, tallimat eqqaani unissaammik kaperiarsinnarlunga, tassa ataasinngornermi aallartissaagaluaratta. Taava unnukkut qulit eqqaani sunaaffa ernisunni aallartilluartoq. Ataatsip marluk missaani nakorsaq oqarfigivaanga, Tassaana attavilulaartugut ajoraluartumik. Yes, Qasigiannguani attaveqaatit. Unammillerlaarput. Misileqqillugu sianerfigeqqilaarparput. Iluatseqqeriarmat. Attavilulaarunarassi. Oqaluttuaq nangeqqilaaginnaruk. Suminngaanniit tallimanngormat nakorsiarama angerlartitaagama arfininngornermi ingasappallaaqqimmat nakorsiaqqikkama unitsitaagama. Ualikkut tallimat eqqaaniugunarpoq, kingaallassaammik kapitippunga. Tassa ataasinngornermi aallartissaagaluariaratta. Taava ataatsip marluk unnuakkut, ataatsip marluk missaani oqarfigivaanga 8-9 centimeterimik ammareersimasunga. Taava tassani tuppappugut soorunalimi sajuterluta. Taava arfineq tanneq pingasut inuuvoq. Aap. Tassa anaana meerarlu ajunngilasi, ataatanngortoq, ataatanngorluni qanoq ippa? Pilluarnarsuarput nuannerpoq. Aallartussaagaluarattami taava oqarfigerutseriasaarami, maani erniinnartariaqassuutit inortuissagatta taava tupassuarlunga tassa ataatanngulerpunga. Qanoq iliuusissaarullunga WC-liarama sajussuaalereerlunga anillappunga. Taava assakka takutillugit sajussuarlunga. Taava angajoqqaannut sianerfigipallappakka. Maani erniinnalerpoq. Ernisuppoq. Maaniittussanngoriasaarpugut. Taava ataatanngorluni assorsuaq nuannerpoq. Aap, tassa Ilulissanut evakuererniaraluaraminnga kingusinaarami. Aap. Taamaalillutit ukiut qulit Qasigiannguani ernisoqarnikuunani erneriataarputit Qasigiannguani. Tassa massakkut ulluinnarni ingerlalereersimassapput, naggataatigut sinilluartarpisi? Sinillualeriartorpugut aallaqqaammut alutorsaarnermut taavalu meeqqat sinittarneri qaqugukkut eqqumasarneri paasilluarniarlugit aaqqikkiartorpoq, sinillualeriartorpugut massakkut ilikkariartorparput. Aap. Pilluaqqagitsi, qujanarujussuarlu piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Ajunnginniarisi. Qujanarujussuaq. Qujanaq ilissilu. Massakkullu pulaartukka Evi Kreutzmann, Max Kreutzmann kiisalu Pipaluk Christensen tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa uagut ilissi marluullusi ACR-imi peqataanissaq qaammatip tulliani marsip 22-ani tassa ACR-imi aallartussanngorpusi. Qanoq piareersimatigivisi? Tassami piareeriartuaarpugut. Piareersarujoorpugut, sungiusarpugut. Takujumaarparput qanoq piareertigissanerluta. Illimmi? Uanga misigivunga suli træneqqilaarsinnaallunga. Misiginngilanga piareeqqallunga 100 procentimik. Kisianni Takkutiliivissaaq. Tassa eqqaalaarsinnaavara anaanariippusi ilissi. Siorna aamma aasiireqatigiippusi. Suu. Qanorippa taamatut anaanariilluni Arctic Circle Race-eqatigiilluni? Nuannersorujussuuvoq, tassami mikisuullunili Maxip Arctic Circle Race-imut peqataasalerattali isiginnaartarnikuuaatigut taavalu oqartuaannarluni aamma nammineq Arctic Circle Race-erusulluni. Taava aamma inuukkunnaarnissaa utaqqinikuuarput. Taava marluulluta misigigatsigu nuannersorujussuuvoq. Misigisaqaqatigiinnerput. Ilinnummi. Uannut assut pissanganarpoq. Taavalu assut toqqissisimallunga anaanaga ilaasoq. Taavalu ingerlaarnitsinni, ingerlaaraangatta anaanaga imaluunniit aallannginnitsinni anaanama oqarfigisaramiuk: Apuukkut imaassaasi, imaassaasi, taava paasikannerlugu qanoq ittarnersut. Taava assut uanga aamma nuannisarpunga. Aap. Kisianni aqqussua imaannaasarsimassanngimmat qanoq piareersarnartarpat timikkut immaqa eqqarsartaatikkullu? Tassa ila, sungiusartarpugut timersorluta. Sapaatip akunneranut aamma tallimariarluta timersortarpugut. Uanga sisoraarneruvunga, nukkassarnera nalunngilara annikilaartoq. Kisianni sungiusarnarpoq timikkut, kisianni nalunngilara massakkut arlaleriarlunga misilereerakku, sapinngilara, kisianni psyki taanna piareersarnerusarpara usimaa arpalerpunga. Aap. Pipaluk, tassa aammali marloriarlutit peqataanikuuvutit. Illit qanoq piareersartarpit? Immaqa ukiumiit ukiumut aamma apeqqutaasarpoq. Ukua piareersaatiginngikkaluarpakka takisuunut ingerlaarnerit. Taava siorna peqataalerama niukka nukkassangaatsiarpakka, taakkua qummukajaat majuarfissaamik takisaramik, taavalu aamma ulluinnarni soorlu intervallinut aamma sungiusartarpugut, nerilluarneq, aamma sinilluarneq, tamarmik ataqatigiikkami. Imaat. Uterfigeqqiliivippassi, Sisimiuninngaanniit ilanngutassiamik takusaqalaassagatta. Tassa Arctic Circle Race-ip piviusunngortinneqartarnerani pinngitsoorneqarsinnaanngitsut tassaapput kajumissutsiminnik ikiuuttartut amerlasuullu atorfissaqartinneqartarmata ikiuussinnaasunik pissarsiortoqalereerpoq. Arctic Circle Race marsip 22-aniit 24-at ilanngullugu ingerlanneqalerpat kajumissutsiminnik ikiuuttussat pisarnertut amerlasuut atorfissaqartinneqarput, februarilu aallartilaartoq ikiuussinnaasunik ujartuipput. Taassuma saqqummiunnerata kingorna inuppaaluit saaffiginninnikuupput, maannakkut 20 missaanniipput, kisianni suli inuppassuit amigaatigivagut, taamaammat qanilliartornerani amerliartornissaa naatsorsuutigivarput. Ikiuuttussat sumiiffinni assigiinngitsuni agguataarsimasarput, arenami, campeqarfimmi arpattullu aqqutissaanni. Ikiuunniartullu ilaasa sumiikkusunnerlutik namminneq aalajangersinnaasarpaat. Assersuutigalugu imertitsisartut, postiniittartut assigiinngitsuni nunami, taava aamma campimi assigiinngitsuni inissitsiorareerput, kisianni suli atorfissaqartitsivugut soorlu arenami maani aallartarfimmi, taavalu aamma radiolerisut, ilai unnuarsiorsinnaasaramik, taamaammat pisariaqartippagut assat tamarmik. Ikiuuttussarsiorluni allagarsiinermi ikiuuttussanut aqutsisussat aamma ujartorneqarput, aqutseqataasareersulli ilarpaalui suleqataaqqinniartut, Jens Claus Lennert oqarpoq. Qujanartumik arlalippaalussuugamik aalajaallutik ukiuni taakkunani peqataajuartut, taavalu aamma aqutsisunut ilaasartut, taavalu aamma iluminni ilaatigut aamma piffissap ilaani paarlakaattarput, piffissap ilaani soorlu immaqa ittumut tullersortaasimasut tulliani immaqa ittuulluni ilaa. Imaluunniit aamma ilagisartakkaminnik aamma sungiusaasarput. Taamaalillutik aamma paarlatsissaqarnissaq aamma taamaalilluni ilaatigut aamma qulakkeerneqartarluni. ullut arpaffiusussat sioqqullugit tammaarsimaarfiliortoqartussaavoq, atortorpassuillu tammaarsimaarfimmiittarmata tamakku nappaatiternissaannut kajumissutsiminnik ikiuuttussat pisariaqartinneqarput. Napparsimaveeraqartarpoq, igaffeqartarpoq. Taavalu aamma tupersuaq atisanik panersaavik arpattut ikiuuttullu panersaavigisinnaasaat. Massagesiasarfiit, perusuersartarfiit, toqqit, arpattut peqataasut unnuiffissaat, saaffiginnittarfiit, raatiulerisut, piffissami nakkutiginnittut, taamaammat atortorparujussuit assartorneqartarput. Aamma arpattut ingerlaarfianni imertitsiviit illuaraqarlutillu tupeqartarmata taakku piareersarneqarneranni kajumissutsiminnik ikiuuttartut pinngitsoorneqarsinnaanngillat, imertitsiviillu sillimaniarnermut pingaaruteqarput. Kiassagaasussaapput aammalu ajutoortoqassapput passussiviusinnaasariaqarput aammalu qimarnguviusinnaasariaqarput. Oqarutta immaqa ukioq manna qulingiluaassapput. Taakkunani atortussat tamarmik suliarineqassapput. Ilaatigullu aamma nunatsinni maani avatangiisit allarluinnaat aammalu atortorussaaruteqarpallaarani sulineq. Ilungersunarsinnaasoq aamma ima suliffigisarpassuarlu. Taakkuupput tassami pinngitsoorsinnaanngisavut iluaquterujussuit kajumissutsiminnik ikiuuttartut. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaapput kajumissutsimik ikiuuttut. Taamaammat peqataaniaritsi, saaffiginninniaritsi. Qilanaareqaarput kajumissutsimik suliaqarusuttunik suleqateqarnissarput. Tassa aatsaannguaq takusatsinni silagissuarpoq. Kisianni taamaattuaannarunanngilaq. Sila qanoq ittarpa? Immaqa allanngorartorujussuusarpoq. Arctic Circle Race-eqqaarama 2017-imi eqqaamavara ulloq siulleq ersittoqarpianngitsoq. Taava aqqutaani inoqaannaavikkami aappalaartuaqqat nappaatitersimavaat takusinnaallutigit immaqa perluttoq. Perluttoq. 20 meter immaqa missaani. Saatsinniittut inuit maliinnartarlutigit. Kisianni ulluni sinnerini silagissiorlutalu aamma ukioq kingulleq sila nalaarluarparput issippallaanngilaq aamma kiappallaarani taamaattumik iluartorujussuuvoq. Ivi, illit arfinileriarlutit ilaanikuuvutit. Sila eqqarsaatigissagaanni susumik pikkunarnerpaanikuuvoq? Arfinilissaaniissaanga. Arfinilissaaniissaatit. Ja. Aap. Imatut anorersuartumik perluttumik peqataanikuunngilanga. Silami uanga eqquilluartarpunga peqataagaangama. Kisianni soorlu issittorujorujussuarmik peqataasarpunga. Issittorujorujussuugaangat soorlu iluamik qanoq mianersornartarami, qanoq kiagunnaveersaarnissaq, taavalu aamma nillornissaq. Taava sukkassuseq aalajangeruminaajusattarluni, anersaartornermut nillerluni. Taava kisianni imaat ataasiarlunga nittaavatavataartumut ilaanikuuvunga anorlernani kisianni nittaarujorujussuarluni. Taava takusinnaarpiarnagit siunniittut. Taava taamaallunga ammukajaakkusisuuvunga saanniittut malinnarlugu. Nalullugulu sukkut ingerlanerlunga. Taava soorlu misigisimalerlunga ima ingerlananga. Pileriallariga sunaaffa uninngallunga. Nittaangaarma malugisinnaajunnaarlugu ingerlanerlunga uninnganerlungaluunniit. Kakkaak. Kisianni tassa peqataaniaraanni nassatassa killeqartarput. Nassatassanik immikkoortiterineq imaluunniit pingaarnersiuineq qanoq ingerlattarpisiuk? Immaqa listeqakkajuppugut nassatassat suut piumasaqaataanersut aamma Aasiaat nittartagaanni takuneqarsinnaasarput. Taava taakkua inummiit inummut soorunami aamma tulluarsartarpagut atisat, nerisassat. Aammalu tupeqarfimmi aamma atisat oqortut taarsiutissagut. Tamaasa nassartarpugut, siniffippugut oqortut. Siorna uanga minus 40-mut soorlu killigunarpoq immaqa. Atorpara oqortorujussuaq. Ilissimi. Atisaat. Tassami nassatassat suut pingaartittarpisigit? Uanga pingaartivallaartarpakka nerisassat. Aap. Taavalu aamma atisat, tassami kaarsiutissat. Ilisaavik assisi. Ja. Siorna. Siorna. Aap. Aallalerluta. Ja. Aqqutaani issit ila una alanngorujussuugami, issittorujorujorujussuullunilu. Taava atisat soorlu uani alanngortaanut pulagatta sukkanerpaamik imaat kavaajit nasartaa atipallapparput, qungasequtileqqilluta ekstramik imaat nillertorujussuugami. Taavalu majuarnikuugatta kiagulluta. Taava sisugatta tassunga piffitsinnut nillertorujussuarmut pigatta ekstramik vestimik nassarnikuullunga rygsækkinninngaanniit atipallappara, ila nillornaveersaarnissaq, nillaallannaveersaarnissaq sillimaffigisariaqarami issilluartillugu. Taava ullit atortorujussuusarpakka iluani. Aap. Tassa assinukua nueriarmata nipangersittoorikkit. Aap, nassatassat eqqartornerini. Aap. Illimmi Maxi, nassatassat suut pingaartippigit? Anaana aamma nassatassat nerisassakuit isumaginnerusaramigit. Taava uanga atisassakka, nammineq atisassakka eqqarsaatiginerusarpakka. Ingerlaarnissannut rygsækkimiittussat, atisassamaatissat, kiagullunga taarseriannaassassat soorlu piareeqqasussat atisat, aaqqatit oqornerit, taavalu qarlippaat tamakkukujuit piareeqqasut taskinniitissinnaasarpakka. Kisianni allanik pingaartunik eqqarsaateqarneq ajorpunga atisassamaatikkakka, ingerlaarnissannut rygsækkimiittussat. Atisat eqqartornerini immaqa nassatasi takulaarsinnaavagut. Ukua tassami takusassatut aamma nassarpagut. Pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu Isorartuumut ingerlaaleraangatta, sila allanngorartumi kiaguttaratta ilaa. Aap. Taava ukua meqquluaasartaqarput, ullit. Aap. Taava kiagukkaangatta oqaatigineqartarpoq immaqa kiagupput aalartissinnaasarpaa timersuutimiiginnarnani. Soorlu påmuuli atorsimagaluarutsigit atisagut masattuinnanngussapput. Taavalu aamma napparsimalersinnaalluta qiulilerluta. Uuma sivisuumik kissassimaartissinnaavaatigut. Taava aamma anorlertillugu ilaa windstopperit anorimut illersuutitallit aamma atortarpagut. Tassa iluartorujussuupput, nassataqalaarpugut aamma nerrivimmiipput, uani immaqa takusinnaavagut. Aajuku. Aaqqatit, uanga aaqqatit pingaartittorujussuuakka oqortuunissaat. Taavalu aamma skistøvlit qaavatigut, oqorsaatit. Taakkua sivisuumik ingerlaarluni kissassimaartitsilluartarput. Taavalu uku imaattut umimmaat qiviuinik, qungasequtit. Aap. Iluartorujussuusarput aamma timip kissassusaa malillugu ilaa imaattortaramik. Qanoq soorlu. Nalimmassartaramik. Aap. Taava iluartarput atorlugit. Imaat toqqaannartumik maanna Sisimiunut attaveqalaartussanngorpugut. Tassa Sisimiunut maannakkut attaveqarpugut. Oqaloqatigissavaralu Arctic Circle Race-imi siulittaasoq Jens Claus Lennert. Hallo, Jensi. Hallo. Hallo, hallo. Sisimiuni qanoq ippisi? Ajulaanngilagut. Issilaaraluarpoq. Aap. Tassa qaammataajunnaalivippoq, aaqqissuussaq taanna Arctic Circle Race aallartinnissaa. Piareersaatit maannamut sumut killippat? Tassa immikkoortortat assigiinngitsut 30 sinneqalaaramik Arctic Circle Race iluani. Immikkoortortat ilaat inuttalersoruupput soorlu assersuutigalugu Ikerfimmi isumaginnittussat, soorlu nakorsaqarfik, qatserisartut, politiit allallu tamakku inuttalersorneqartartut, taava aamma saniatigut Soorlu imertitsisussat, nalunaarsuisussat, assartuisussat, massageriaasartut, arenami nakkutiginnittussat, campiliortussat, assigiinngitsorpassuit tamakku suli ilaqqittussaapput aamma. Ulluni makkunani tassa ilaartorput taavalu aamma qangali suleqataasartut aamma piareersarlutik aallartinnikuupput. Tassa suliassaq annertussusaa apeqqutaatillugu immikkoortortani ilai sioqqutingaatsiarlutik aallartittarput ilai kingusinnerulakkut. Aap. Peqataaniarlutit nalunaartut maannamut qassiuppat? Peqataaniarlutik nalunaartut tassa amerlanerpaat piffissap taamaasineraani nunatta avataaninngaanneertarput. Taava qanillilluinnalernerani oqarutta sapaatip akunneri pingasut imaluunniit aamma ataasinngorpat amerlanerit nunatsinninngaanneersut nalunaarlutik aallartittarput. Taava maannamut oqaatigisinnaavarput, ukua tapersersuisut aamma inissami ilai pisaramik taakku ilanngukkaanni massakkut 110 pallisimalerpaat. Taavalu nunat assigiinngitsut qulingiluat maannamut nalunaareersimalerput tassa arpaqataanissamut. Kakkaak. Kisianni aamma oqaluukkatta eqqaavat peqataasussatut nalunaarnerit killeqartinneqartartut. Taakku nassuiaatigilaarsinnaavigit? Suu, tassa arpatsitsineq taamatut aamma pikkunalaarsinnaagami aammalu nunap timaani ulluni pingasuni 160 kilometerimik isumaqartussutili 110, 100 kilometerimillu ulluni pingasuni agguarlugu sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqartarami. Taamaattumik sillimaniarnik, tassa upalungaarsimaniarnikkut pilersaarummik ukiut tamaasa naleqqussakkamik suliaqartoqartarpoq. Taannalu najoqqutaralugu tassa aamma aalajangiisoqartarpoq amerlanerpaat qassit peqataasinnaanersut. Tassa silagittuaannarneq ajoratta naak iluatsitsigajukkaluarluta ukiuni kingullerni, kisianni aamma ukiut siuliini sila ajortarpoq. Taamaammat sillimaniarneq eqqarsaatigalugu 230 amerlanerpaaffigisinnaavai taakkua, tassani peqataasut killilertarpugut taamatut. Taannalu aamma aalajangiusimavarput ukioq manna. Aap. Tassa ukiut tamaasa aasiigeqartarpoq. Aaqqissuunneqartarpoq. Ukioq manna. Unakkikkaangatta. Aappi. Ukioq manna aaqqissuussaq arlaatigut allaanerussuteqarnerluni. Allaaneruallaanngilaq, tassa kissaatigisaraluarparput soorlu Danmarksimaarfik assigiinngitsunik inissisimasarnissaa. Kisianni tassa ukiuni kingullerni silaannaap allanngoriartornera pissutigalugu inissisimaffiusartut. Soorlu oqaluttuassartaa imaappoq: Aallarteqqaarmat 1997-imi nunap timaani 58 kilometerinik isumaqartutigisumik campeqarfeqarnikuuvoq. Taava ukiut kingulliit campeqarfik illoqarfimmut qanilliartorsimavoq. Tassa aputikkisaarneq aamma pissutaalluni. Taavalu aamma ukimaatsunik assartuisoqartarmat soorlu containerinik aamma aqqutissat pitsaasariaqaramik. Taavalu aamma illiniliorniarnermi qamussuit atorneqartarmata apilluarsimanissaa taanna piumasaqaataasarpoq. Taava allatut ajornartumik ukiuni kingulliunerusuni qutsinnerusumik campeqarfiliortoqartarpoq. Tassalu atorluartagarput nunap timaani kangiatungitsinni 17 kilometerimik tiffasitsigisoq campeqarfittut atortarparput taanna. Taanna qutsinneruvoq taavalu illiniliornissamut ulluni pingasuni agguaalluni akunnaannerusumik inissisimagami. Taavalu aamma aputeqarnerusarluni. Ukioq mannaasiit tassa kingusittukkut apivugut, sulilu naammanngilaq, aamma neriuppugut soorunami apeqqilaarumaartoq. Aap. Jensi, peqataasussat qanoq qilanaartuuserusussinnaassavigit? Paasilluanngitsoorput. Peqataasussanut qilanaartuuserusukkuit qanoq qilanaartuusiissavit? Tassa ukua oqaluttuartut, oqaluttuarluartorujussuupput misigisartakkaminnik aamma tassa ajunngitsorujussuarmik nassuiaapput atortut tungaatigut misigisassallu. Kisianni tassa taanna nalunngilarput ukiut tamaasa aamma peqataasartuugaluartunut pissanganartuaannarpoq pissutigalugu Sila qanoq ippa, arpaffissaq qanoq ippa, taavalu aamma naatsorsuuminaatsuulluni aqqutaa qutsissutsit assigiinngitsut atuarneqartaramik, soorlu alanngorsuaq aatsaannguaq eqqaaneqarpoq, pueqqortillugu ilungersunartorujussuusinnaavoq, taamaattumik aamma soorlu tamakkua mianersorfissat arlaqarput. Aammalu piffissap ilaannikkut issittorujussuusarput anoraa ilanngullugu 30 ataassinnaasarlugu. Taavalu aamma tupeeqqani kiassaaginngitsuni unnuisaramik, taavalu nerisassatik aamma namminneq tupersuarmik isumagisarlugit, atisatik namminneq panersarnissaat isumagisussaallugit. Tassa imaappoq qallunaatut taalluaannarlugu psykiskimik, fysiskiinnaanngitsumik psykiskimik aamma nukittusariaqarput. Eqqarsartaatikkut. Pissanganartuaannarput soorunami peqataasunut. Yes. Jens Claus Lennert, toqqaannartumik attavigisinnaagakkit qujanarujussuaq. Sulilluarisilu. Qujan, ilissilu. Ja. Tassa taamaalilluta Illeq naammassinialissavarput. Naamik, taamaanngilaq. Ima eqqartueqqilaartussaavugut. Atuagassaraana ingerlatiinnartuuleraluariga. Uani tassa ila aqqussua 160 kilometeri eqqaavaa. Aqqutaani ingerlaarnermi suunuku eqqarsaatit kaaviiaartartut? Immaqa una tamanut ilisarnartorujussuusoq pinngortitarujussuarmiittarpugut isorartuumik ingerlaarnitsinni eqqarsaatigut, misigissutsigut, suulluunniit sarsuasarput. Immaqa ilaasa aamma inuunermi killiffimminut eqqarsarfittut atorsinnaasarpaat. Tassa inummiit inummut assigiinngitsorujussuarmik taanna misigineqartarpoq, aamma misigisassartaa taanna puiunaatsorujussuugami. Ullut pingasut Issittumiinnikuulluni, tupermik sininnikuulluni. Taava aamma ila Sisimiunut nuiartorneq. Taanna immikkut aamma tussunngunartarpoq, immaqa qiasunngunarsinnaasarpoq. Imminut ajugaaffigaluni, nuannersortaa, timersortartoqatit aamma peqatigalugit. Taanna assorujussuaq immaqa taannaanerpaasarpoq. Ilungersoreerluni uteqqikkusunnik, misileqqikkusullugu. Taanna ila. Maxi, illit peqataaqqaaravit, qanoq eqqarsaatitit suuppat? Peqataaqqaarama immaqa ingerlaarninni eqqarsaatiginerpaavakka taakkua postit, strikkepostit akunneri qanoq annertutiginersut. Taava imaallunga nammineq nerisassanut qanoq taquarpunga, nammineq paarisaqarpunga, taava ima eqqarsarlunga tullissaanut ima takitigissaaq, taava nerisassat ukua apuutinnissaannut nammineq sinneruttut nerisinnaavakka, taava apuukkuma uunga ukutupallassinnaallunga. Soorlu nerisassat eqqarsaatigivakka uanga ingerlaarninni. Aamma kaannarpa? Assut, assut, nukinnik atuinnartorujussuugami ingerlaaraanni. Taava aamma qanoq energi, qanoq koffeinitalinnik nerisarpugut ilaannikkut. Friskiuniarluni pingaaruteqarami soorlu qasuleraanni soorlu ammoornerulluni kivinganerulluni ingerlaaleraanni arriinnarnerusarami. Taava koffeinitalinnik vingummeeqqanik imaluunniit energieqqat, saftisassuit aqqutaani imerlugillu nerisarpagut, energi aqqutaa tamaat imaaqqissaarniassammat. So. Aammali eqqarsaatit suut pigisarpigit illit? Assigiinngitsorujussuusarput aamma tassami soorlu immaqa aallaqqaaraangama nuannaavataarlunga aallartarpunga, tassami. Kiisami soorlu aamma ila aamma tungaanut timersornerujussuaq, sungiusarnerujussuaq, piffissami atuinerujussuaq. Taava kiisami aallartippugut. Taava ingerlaalerpugut. Taava assigiinngitsut sarsuasarput, eqqarsaatit. Taava uanga soorlu malugisarpara ullut ingerlanerini eqqarsaatikka unammillernarsiartuaaleriartuaartarput. Ilaanni eqqarsartarpunga, sooruna aamma ilaaqqittunga. Taavalu ilaannikkut, hii, Nuan, qujanartoq ilaaqqittunga. Aa, nikerartarput. Nikerartarput. Ilaanni, ja, pinngortitaq isigiinnartarpara. Eqqarsarpallaanngikkaluarlunga, ingerlaannarlunga. Aa. Tassa videonnguami aamma nassiussinikuuvutit apuunnissassinnut aajuna 6 kilometeriinnanngortarmat ilaa. Suu. Susutinuna. Ima tassani sunaaffa imertarfeqanngitsoq, nalugatsigu imertarfik sunaaffa qaangereersimalluni, tassami. Isumaqaraluaratta uterutta aamma imertarfik saneqqutissallugu. Taava imerfigut tamaasa imaareernikuullugit, imertarfikoq saneqqukkatsigu imissamaarnikuulluta. Imeeruttoornikuulluta sulilu 6 kilometeri ingerlasussaalluta. Kakkaak. Ima tassani soorlu nukiit kingulliit atorlugit apuunniaannarlunga. Assoqasullunga. Qujanartumik Sisimiormiuugama uanga ilaqutarpassuaqarama, alakkaasartunik. Taava aqqutaani atsaga akkaaralu aajukua ripiinaatillit kissartumik. Aap. Taava annallunga. Qanoruna oqartutit? Suna tamarmi ajorpoq, aa? Suna tamarmi ajorpoq. Nuannersortaqanngilaq. Ilisarnarpa? Suu, assorujussuaq. Uanga immaqa taanna imertarfik kingullermi Sisimiunut tassami ingerlaarnermi apissikkiartungajalerlugu ullut pingajussaanni. Eqqaamaqqissaarpara ingerlaaqatimma ilaat squashimik iluittumik aarlerussisoq. Uangalu taanna isiginnaannginnarlugu. Nammineq uanga saftitorlunga taavalu energidrikkiusannguit. Usorullunga 6 kilometeriinnak, immaqa 10 kilometeriinnanngulersoq siak missaani. Tassa taakkua annikitsuaraaqqat pisut aqqutaani aamma immikkut puigukkiunnartorujussuusinnaasaramik. Nuannersorujussuuvoq. Suu. Qasunartorujussuanngortarami. Suu. Naggataatigut suna tamarmi tassami qasunarsilluni soorlu iluaatsulluunniit malugeqqagaluarlugit. Iluarsinissaat eqiagalugit. Taava aamma imaattoq isorartoorujussuarmik ingerlasimanermi ima qilusooqqajaanerit takkussuutilertaramik, soorlu nasara iluaatsoq imaaleruttorlunga ilaanni qilusuuataalertarlunga soorlu apuukkiartornermi taava annernartuararpassuanngoriasaarlutik. Naa, apuukkusunnarlugu. Taavalu Sisimiuni suli tikinngerujussuarlunili inuit tusaaneqarsinnaasaramik. Aap. Taava sivisoorujorujussuarmik misiginnartarami taanna tikikkiartuaarneq soorlu talligaluttuinnartoq. Kammalaatigullu oqartarpugut maani Nuummi 1 kilometeri, Sisimiuni 2 kilometeri. Apeqqut kingulleq Maxi, illit ila tupertarferujussuaqarpoq taanna eqqartugaa Messengerfigisatta. Tassani misigisatit suut nuannersut puigukkiunnikuuigit? Eqqaamavara, piareersarluta oqaluuserinikuugipput yoghurtimik taquarniarlunga. Taava ullaaralaakkut iteraangatta tupersuarmut utaqqiartortoq taama anaanaga piareersartoq arlaat. Uanga taava nerisarfissuarmi utaqqillunga. Taava eqqaamavara yoghurtitugassara niunikuullugu Sisimiuni innitsinni. Taava pooqqit nissaanut puigorsimallutigu taava anaana aamma illoora aggiuttussaanikuugamiuk ullut tullissaani. Taava utaqqillugu ulloq aappassaani eqqaamavara yoghurtitugassara taavalu takkutinnani. Taavalu uanga ullaakkorsiutissaarullunga. Taava tikinnissannut, ingerlaarlunga tikinnissannut nerisassakka ullaakkorsiutitut nerillugit. Taava tassani. Taava ullut pingajuanni ulloq kingulleq campimiit utilerluta, aallalerluta, anaanama illuaraa snescootererluni apuukkami. Ippassaq aggeraluarlunigooq yoghurtissara qerilluni qaarsimammat. Taavalu oqarsimalluni eqqaamanngilara taava ingerlateqqinngitsoorsimamikku. Taava uanga paasinngitsoorlugu. Taava eqqaamasakka, eqqaamanerpaasara tassa taanna tupersuarmi tassani. Yoghurtinnguaq. Yoghurtinnguaq taanna. Tassa taanna assorujussuaq eqqaasarpara Aasiaat eqqarsaatigigaangakku. Nå, piffissaraasi tassa ingerlapallammat nuannaraluaannarpoq. Piareersarluarnissassinnik kissaallusi aasiareerluassamaarisi. Qujanarlu maani pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Qujanarlu, qujanaq. Tassa taamaalilluta Illeq naammassivarput maani aallakaatitsivitsinni pulaartutsinnut ilanngutassiani peqataasunut avataani toqqaannartumillu peqataasunut qujangaarpugut. Illeq tullia marlunngorpat toqqaannartumik aallakaateqqikkumaarparput. Unnussiorluarisi.